Hello Bayarok, Shillong Teer Formula 1 lamsao. Tini 29 tarik 8 Mac 2023 ni. Nona house ending tai 8 kuti tai narong no normal kuti rinai tai booking kuti rinai. Ingka baya song narok channel no kotalong nai tong hangka channel no subscribe khadi. Tai narong ni baya song no share khaina tapuk di baya song. Ingka narok booking kuti tai hit kuti narok oro manai. House po success manai. Ke baya song narok nai tong di last Pilan simi paithak jora. Ingka baya song sung mia phuna di mia phura 28 tarik sung success makan no 1 hours tai 2 hours di mani. Ingka tai 6 ending tai 7 ending di mani. Ar jaga ko norok 1 hours success mankana je FR tai SR thnai rok je house tai ending thnai success manka. Ingka baya song tini house tai ending ongkada norok ni bagoi 9 hours tai 2 hours play khai mano baya song norok jori thungnam sukhang kai norok saja kang kai play khai baya song ingkai ending di ongkada 4 tai 2 ending norok play khai mano baya song norok jodi thungnam sukhang kai abono no play khai thungai mano jodi house tai ending go kisa mistake tongoi mano baya song tamoni ingkai ang abo khana clear khai rinai baya song norok saja kang kai abono no thungdi ayang kai baya song tini salo norok 9 house tai 2 house no thungdi ending o kisa problem ongoi mano aboni bagai norok saja khai play khai saja khai norok ending no play ta khai baya song ingkai tabuk norok no haina hai rinai ang norok jori saja kang kai play khai saja khai play ta khai baya song norok ni muk bukhani motai no norok play khai thungoi mano baya song aboni pore baya song norok no normal guti rinai norok saja kangka play khai saja khai play ta khai baya song normal guti na tini salo normal guti norok thungnam so kangka play khai 46 24 62 19 81 16 tai 12 44 56 ingka baya song tini finani chance ngoi tongo je 81 ingkai 62 19 tai 24 ingka baya song abono kisa norok nai thungbai di baya song norok abo finani chance tongo hinui mahino ingka baya song nongno amia pro 19 di mani tamoni ingka thanai yo je 10 kogoi 19 kongan bagai norok no 19 di mani kintu 18 phaireka kintu sung gotio success maya phana baya song sung house go sung house ending go success mangka ni mahino baya song je house ending thungnai rok borok success mangkana je thungya rok borok success manliya baya song ingkai norok thung o normal guti no thungnang kai tini sala 5 taka ba 10 taka khai no play khai mano baya song ingkai norok saja khang kai play khai saja khai play ta khai baya song norok ni je bukha musong mane aba hai kai no norok play khai baya song ingkai tamoni ingkai asuk hit hit ta thungli baya song tai kaisa tamoni ingkai norok no hit thungoi norok ni loss ongkha ingkai norok ni rang no kebo cover khai galak aboni bagai norok no koyo norok kom thungdi kom nadi kom no success khai baya song ingka aboni bagai norok no bang success guti rei tongo norok no bo jori ekbar duibar success ya phano norok no saptaho 3 থেকে 4 bar success hoi tong baya song ingkai tini ni hit guti ongkha norok play khai manai baya song jeng hit guti yo thanayo bo success khlai manliya aboni bagai hit guti yo je thungoi tongnai rok baya song norok tai kisa hit kai thungdi 30 rupees ba 35 rupees kai norok tini sala play khai manai baya song hit guti yo norok no reject tongo 79 29 99 ingka 71 21 tai 91 ingka baya song norok hit guti no norok ni ja musuk tui norok play khai mano baya song ang norok no je kuno guti no sure thinui norok no riya baya song norok ni je musuk mani abono norok play khai tamoni bago ingka kebo saimaya je tini asuk phainai ke ani formula o je manjak mani abono norok no ri go baya song aboni bade tai kuno ri baya song sungbo sabrom no success khlai romaya aboni bagai norok kom kom khai no play khlai jati baya song tamoni ke norok ni hamjangma trai chuba mabaisi ani channel taibo torok torok ko chouthang tongo baya song jese channel ko talongoi tongnai rok ka borok channel no subscribe khai ready tai kasam ongoi nai tongnai rok ka like khai norok norok baya song no share khai ready baya song ingke tabuk chung norok no booking guti rinai baya song chini booking guti ongkada miani simi chung 28 tarik chimni Sengmani sini booking guti pasta number 5657091983 baya sang ke o pasta number no norok chung o sapta kaisa ni bagai chung booking narigoi tongkha
hingke bayasang o sapta kaisa chong o booking number no thwngnai hingke o sapta kaisa o chong success maya hingke next ko tambuso ke thwngnai norok no ang sairi o no bayasang hingke norok o saptago norok 10 taka khaina play khai bayasang 6 day hingke norok ni oro 50 taka khalai ka hingke 300 taka chiyong thanai hingke jodi norok ni loss wngkha hingke norok ni o saptago 300 si loss ongnai tamoni hingke chong 6 day 50 into 60 6 no into khalai ka 300 se bayasang norok 10 rupees kaino thungli next go norok no je booking gutini nai afro norok no bwswkai thungnai afro norok saklai no rijak no hingke bayasang norok je ang samani mote kheno norok play khlai di hingke norok ni loss onglak ni khaka o bayasang norok ni jang musuk tui norok hiti ka hingke kwbang kwbang thangka hingke bayasang norok ni loss ongnai aboni bagui norok ani kok no narwgui norok thungni bayasang norok ni loss no hingke coverage wngthanai jodi norok ani kok ni mote thungya hingke norok ano comment khai tasari bayasang ani loss ongkha ani onek loss ongkha a kok rok no norok tasari bayasang aboni bagui norok koyo ang norok ani kok ni mote khai hit kuti no thungna bagui bayasang hingke norok jodi channel no sajai tongkha hingke bayasang norok channel no norok bayasang no share khai ready tai norok ni hamjakma tei chuba mani tongkha hingke norok share khai ano tai hingke tini bagui sungno jotono.